Ya Habibi ya Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تقوى فجعل البشر هل ترى من فطور ثم رجع البشر قرتين ينقلب إليك البشر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إلا الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ولا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم بالأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلك
فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم. khususnya Al-Imam Abu Hasan Asy'ari Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Wina Rasulullah Yusuf Syabir Qadir Bilal Yusuf Muhammad Yusuf Muhammad Al-Syed bin Abdullah Kalam Yusuf Syahar bin Abdul Yusuf Muhammad bin Umar Al-Bantali Yusuf Jabir bin Hashim Bali Yusuf Ali bin Abdul Yusuf Muhammad Syahar Yusuf Muhammad Yusuf Zakaria Yusuf Ismail Yusuf Muhammad Yusuf Abdul Hamid bin Abdul Yunal Ilman Banjir Yusuf Asmaran sebagai Rizal Banjir Yusuf Muhammad Syahid Jami Masyarakat Al-Ma'adun Lana Rahmatullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizul Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal hamdi wa da'ad dahirin. Radiyallahu ta'ala anhu wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah malam ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berkumpul berjamaah dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin.
Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, dan para zuriat keturunannya serta para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, mari kita sama-sama mengisi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita mengaji kandungan kitab Siratul Huda di halaman 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Masih di dalam wa amma qauluna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa yadkhulu fihi al-iman bi syairil anbiya wal malaikah, semalam sampai kapan ke malaikat. Dan Allah Ta'ala berfirman, lahul mu'aqibat ma min baina yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Bagi seorang hamba itu ada beberapa malaikat nambah ganti-ganti pada hadapannya dan pada belakangnya, memelihara akan dia daripada perintah Allah Ta'ala. Dan telah sebut oleh bahwasanya ia telah mendengar daripada Ibnu Atiyah, daripada Ubaidillah, bahwasanya ia telah mendengar daripada Ibnu Atiyah bahwasanya tiap-tiap anak Adam diwakilkan Allah dengan dia daripada jatuh nutfah pada rahim ibunya. Mulai nutfahnya abah kita tuh tak andak di rahim mama kita, sampai datang matinya kita. Nah, ini Allah wakilkan 4 malaikat hanya titikan air mani abah kita di rahim mama kita, itu sudah Allah wakilkan 4 malaikat menyurat segala amal tiap-tiap hamba apa jua yang terbit daripadanya. Apa aja amal-amal hamba yang terbit yang jadi lawan si hamba tadi, baik itu perkataan, gawian-gawian atau iktikaf, atau waham, atau azam, sangkaan, angan-angan, atau takbir, sama ada takbir kebajikan ataupun takbir kejahatan. Tiada tinggal oleh mereka itu melainkan ketika seumpama jima di dalam itu. Tiada tertegah mereka itu daripada menyuratkan segala amal yang dikerjakan tatkala itu. Jadi malaikat itu kata kawan mengumpati, nah, ketika kita berjima, itulah. Betul.
Bermula kaul nang masyhur bahwasanya bagi tiap-tiap hari dan malam dua malaikat. Ini nang masyhur. Tiap-tiap hari siang malam dua malaikat. Malaikat pagi sampai kemarian dua. Mulai kemarian ini kemarian tadi kita sampai ke subuh kita dua bulan. Ini berganti. Ini masyhur habarnya ini lah. Dan kata setengah ulama bahwasanya dua malaikat dua pada awal jadinya sampai matinya. Nah ini kaul ulama. Ini ada sebahagian ulama yang memadahkan bahwasanya dua malaikat nih daripada awal jadinya kita sampai matinya kita, melazimkan oleh keduanya akan dia selama-lama hidup. Saat kita hidup nang berdua ini terus saja. Nah, dan apabila mati kita ini mati, maka berdiri keduanya malaikat tadi atas kuburan kita, kecumpungannya di atas kubur kita, membaca tasbih malaikat tadi dan membaca tahlil dan membaca takbir, tasbih, tahlil, takbir sampai hari kiamat. Lawan kita nih sampai hari kiamat. Dan bersalahan ulama pada tempat keduanya daripada mukallaf atas 5 kaul. Taliwat. Jadi malaikat tadi nang dua tadi bilanya kita mati inya berdiri atas kubur kita. Inya bertasbih, bertahlil, bertakbir sampai hari kiamat. Jika hamba itu orangnya beriman. Catatannya nih, bilanya beriman, hamba itu mati, maka malaikatnya bertasbih, bertahlil, bertakbir sampai apabila dikubur tadi sampai hari kiamat. Itu bila nang mati ini orangnya mukmin beriman. Jika ada inya orang kafir, orang kafir ini, maka malaikat yang berdua ini melaknatakan oleh keduanya sampai hari kiamat. Ini punya orang kafir, diberdiri duanya di tiga kubur, tapi gawiannya melaknat saja, melaknat si orang kafir tadi, nang mati tadi sampai hari kiamat juga. Dan bersalahan ulama pada tempat keduanya daripada mukallaf atas 5 kaul. Maka kata setengah di atas pangkoknya, setengah ulama pada hujung dagunya, setengah ulama memadahakan pada 2 bibirnya, setengah ulama mengatakan di atas, pada janggutnya, di janggutnya tadi. Dan kata setengah pada gigi geraham nang kasudahannya. Dan telah datang pada setengah riwayat
bahwasanya setengah kebajikan hamba itu disurat, ditulis akan dia oleh malaikat nang lain daripada dua malaikat ini. Nah, dari riwayat mendatang. Jadi dua malaikat ini khusus juga jadi akan Tuhan menyertai manusia ini. Berarti tadi, nah dalam riwayat tadi kada ada beda orang nang beriman kah, orang nang kafir kah, dua nih ada kan tiap-tiap hanya nutfah tadi, tetesan banyu sperma abah kita tadi tuh nah tuh beranak di rahim mama kita itu sudah tak Tuhan sertakan malaikat berdua ini lahir kenanya dalam keadaan beriman kah, kada beriman kah. Nah sampai akhir hayatnya bila ia mati kubur, maka duduk berdirilah malaikat di kuburnya orang yang mati tadi. Apabila orangnya beriman minta akan ampun malaikat. Nah bertasbih, bertakbir. Nah si malaikat tadi bertakbir. Amuninya orang kafir melaknat inya sampai hari kiamat. Dan balang setengah riwayat memadahkan hamba itu akan ditulis semuaan amal perbuatannya oleh malaikat nang lain daripada dua malaikat ini. Ini kita kan wajib beriman. Nah, masuk di perkataan Muhammadur Rasulullah ini masuk di dalam perkataan yang ini. Nah, adalah iman dengan seluruh para nabi, iman kepada seluruh para malaikat, iman kepada hari para kitab-kitab dan hari kiamat. Nah ini masuk di dalam kalimat perkataan Muhammadur Rasulullah. Wal kutubis samawiyah. Nah itu pulang tambahnya. Dan masuk di dalam perkataan Muhammadur Rasulullah itu iman dengan segala kitab nang turun dari langit di dalam beberapa banyak atau atas malik nang dikahandaki dengan dia, yaitu barang nang melengkapi akan segala suhuf. Dan sesungguhnya telah masyhur bahwasanya banyak segala kitab nang turun di langit itu jumlahnya 104 buah. Nah 104 buah, yaitu 60 kitab bagi Nabi Allah Sis dan 30 kitab bagi Nabi Ibrahim dan 10 kitab bagi Nabi Musa nang turun sebelum turun Taurat lawan Nabi Musa. Jadi ada suhuf lawan Nabi Musa itu turun dahulu sebelum turun kitab Taurat. Nah, ini 10 kitab, 10 lembar. Nah, 10 kitab. Dan kitab nang 4 yaitu tadi Taurat awan Nabi Musa, Zabur bagi Nabi Daud, Injil Nabi Isa, Furqan atau Quran bagi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kata setengah ada nama mendahkan pula kitab Nabi Sis itu 50 dan kitab Nabi Idris 30 dan kitab Nabi Ibrahim dan Nabi Musa 20 bersama-samaan banyaknya.
dan segala kitab nang ampat tersebut dahulu itu. Jadi, dan kata setengah ulama bahwasanya segala kitab nang turun dari langit itu 114 kitab. Kadusah bakal kancangan ulat dulu nang kayaknya 104 ujian saya kadanya tambah 10 114 ya aja tuh juga bujur aja. Nah, masing-masing ada dalilnya, ada ikutannya pendapat ulama ini. 114 kitab. Nah, ini menurut sebahagian ulama. Jadi kitab lawan Nabi Sis 50, kitab Nabi Idris 30, kitab Nabi Ibrahim 20, dan khilaf pada 10-nya. Maka kata setengah bagi Nabi Adam mendahkan lawan Nabi Adam 10-nya tadi, dan kata setengah bagi Nabi Musa. Ada juga mendahkan 10-nya lawan Nabi Musa pula, dan kitab 4 Taurat, Zabur, Injil, dan Furqan. Dan kaul nang tahqiq yaitu bahwa menahankan diri kita daripada hingga akan dia tahan diri nih menominalakan menetapkan jumlah tuh kadusah nang ini. Nah dalam satu bilangan kalau pang mesti 104 kitab atau 114 kitab tahan ujar sidin. Menahankan diri kita daripada membatasi jumlah kitab Allah ini. Nah, ini kaul nang tahqiq, kaul nang sabujur-bujurnya menjadi kita. Maka wajib bahwa diiktikadkan bahwasanya Allah Ta'ala menurunkan beberapa kitab dari langit dengan tiada tafsilkan. Jadi Tuhan menurunkan kitab dari langit itu kada diperinciakan, melainkan segala kitab nang 4 itu wajib diketahui dengan tafsil adanya. Nah, itu nang ke-4 ini nih. Mulai Taurat, Zabur, Injil, Furqan atau Quran. Nah, ini wajib amtar perinci. Nah ini aja kajian mengenai pembahasan mengenai iman juga lawan kitab-kitab samawiyah. Nah kemudian masuk pulang wal yaumil akhiri, dan masuk di dalam perkataan Muhammadur Rasulullah itu iman dengan hari nang kasudahan, hari akhir ngaranna, maka yaitu hari kiamat. Dan hanya saja disifatkan dia dengan akhir. Kenapa disebut yaumil akhir? Karena kasudahan segala hari, makanya yaumil akhir, penghabisan hari, itu tuh kasudahan hari. Nah kita kan disuruh beriman tadi kepada yaumil akhir. Kenapa bisa disebutkan yaumil akhir? Karena akhir hari penghabisan, kasudahan segala hari. Kata setengah ulama dinamakan dia yaumil akhir dengan hari kasudahan karena tiada ada lagi malam. Kada ada lagi malam. Kemudian daripadanya, jadi imbahnya itu kada ada lagi malam. Dan permulaan daripada tiupan sangkakala nang kadua. Dan kata kila ada pula yang berpendapat daripada menghimpunakan orang di mahsyar. Dan kata kila ada pula yang berpendapat ulama daripada hari mati seseorang dan tiada kasudahan baginya. Dan kata kila pula ada mengatakan ulama hari kasudahan masuk segala isi neraka kepada neraka dan isi surga kepada surga. Dan bermula murad dengan sangkakala
nang dikahandaan maksud dengan sangkakala tadi nang kadua itu sangkakala tiupan kadua nih yaitu tiup sangkakala nang membangkitkan orang, yaitu menghidupakan segala tubuh daripada kubur. Dan bermula nang demikian itu bahwasanya kemudian imbah mati segala makhluk dengan sangkakala nang pertama nang dinamakan dia dengan sangkakala Sa'id. Dan antara dua sangkakala itu 40 tahun. Jadi tiupan pertama matian imbah itu 40 tahun ranai. Dan hujan langit tadi, hujan aja tuh akan banyu seperti keluar mani, seperti keluar mani laki-laki pada darasnya. Kayak apa darasnya? Banyu mani lalakian tuh keluar kayak itu tuh kena hujannya. Nah terus menerus nih 40 tahun tadi dan hujan langit daras benar hujannya. Nah seperti mulut segala karabah. Nah kirbah ujar bahasa kita tuh cirat. Nah nang tuh dituang tuh cirat anu kepala cirat tuh kayak apa. Nah gugurnya tuh besar jatuhnya, guguran titikan banyu tuh gana benar. Ada nang kayak kita ini kan halus-halus saja lah. Amun nang guguran banyu nang dikirbah itu nang banyu segan anu kapalan teko tuh kayak apa? Cicip nanya dururuk-akan. Nah kayak gitu gananya gana. Nah, di riwayat mengatakan. Sehingga adalah air di atas segala manusia kadar 12 hasta. Kemudian disuruh Allah Ta'ala akan bahwa ia tumbuh, maka ia tumbuh seperti segala tumbuhan sampai datang sempurna kejadiannya. Seperti barang yang telah ada, nang telah ada dulunya. Maka dihidupkan oleh Allah Ta'ala akan malaikat Jibril, dihidupkan Allah malaikat Mikail, malaikat Israfil. Kemudian maka disuruh akan Israfil akan bahwa mengambil akan sarunainya tadi, tarompetnya tadi. Nah daripada cahaya. Jadi tarompetnya daripada atas, nah atas tangkat sarunai tadi. Nah, tetapi ia besar terlampau, ujar kita benar-benar seperti lebar bumi dan langit. Kemudian pula, nah, ditinggal Allah akan nyawa lalu, nah Tuhan manuakan nih nyawa manusia dihantarakan dia oleh sarunai Israfil tadi dibawa ke situ. Maka disuruh akan dia oleh Allah akan meniup, maka bertiup ke dalam sarunainya, maka keluar segala nyawa seperti nang kaya lebah. Ujar kita nang kaya wanyi, beritiup oleh malaikat Israfil nang nyawa nang dibuati di dalam tarompet tadi keluaran namanya. Nah di situ di lubang tarompet tadi kayak lembah kayak wangi keluar. Nah lalu masuk si nyawa tadi ke dalam tubuhnya manusia seperti berjalan racun oleh ular pada orang nang dipatok ular akan dia. Kayak apa ya racun berjalan di awak manusia nang ketika manusia itu dipatok racun dipatok ular lalu racunnya itu berjalan di awak. Nah kayak itu tuh nyawa kena masuk jadinya. Nah maka nang dinamai itu maka nang demikian itu nasyar namanya. Dan adapun hasyar maka yaitu
mahalau manusia kepada mahsyar daripada kubur. Maka bersalah-salahan keadaan segala manusia, tingkatan manusia itu tatkala itu. Setengah mereka menanggung, setengah dan setengahnya bajalan batis, setengahnya bajalan terseret-seret ujar kita, terbirit-birit, bepair kita berjalannya. Ada yang terseret atas mukanya, setengahnya atas rupa kerak, ada kena yang dihalau tur muhanya kayak warik, dan yaitu segala orang yang berzinah. Orang berzinah ini kena muhanya kayak warik, dan setengahnya atas rupa babi. Rupa babi ini segala orang yang makan akan makan riba nih. Orang yang makan suap, orang yang makan sogok, daripada orang Islam. Dan setengahnya kina buta matanya, yaitu segala raja yang zalim pada menghukum. Dan setengahnya tuli lagi bisu, yaitu orang yang ujub. Jadi kena dengan dihalau di mahsyar itu bisu orangnya. Ini adalah orang yang ujub dengan ilmunya. Dan setengahnya orang ujar bahasa kita telan akan lidahnya, mengeluar lidahnya panjang benar dan mengalir nanah di lidahnya daripada mulutnya. Ini adalah segala orang yang mengajarkan lainnya padahal bersalahan oleh perbuatannya. Ada orang nama ajar, tapi nanti ajarannya ini kada sama lawan yang digawinya. Ini kena nih. Mulutnya nih tak benanah. Dan setengahnya orang nang tak potong batisnya, bebatis kada dan kada batangan juga. Yaitu segala orang yang menyakitkan akan sakampungnya. Bila inya tu menyakiti orang sebenua inya, ini kena batisnya panggal, tangannya panggal. Dan setengahnya orang yang disalib dia di atas paku rumah, bahasa kita tu dipakau lah, disalib dari api. Yaitu segala orang yang berjalan dengan membawa manusia kepada raja. Dan setengahnya orang yang terlebih busuk daripada bangkai. Siapa yang ini? Segala orang yang mengikut akan suka hatinya dan nafsunya. Ini kena orang yang maruroi hawa nafsunya aja nih, daripada dirinya. Kayak ini kena berbau haruk. Dan tiada dikeluarkan akan hak Allah Ta'ala daripada hartanya. Orang yang kada berzakat nih juga, buruk juga kena baunya. Dan setengahnya orang yang pakai akan jubah berwarna segala tubuhnya daripada minyak kayu yang bernama kabar. Dan yaitu segala orang yang takabur dan orang yang ujub, yakni orang yang membesarkan dirinya dan memecahkan akan hati orang yang fakir miskin. Maka tatkala sampai mereka itu kepada mahsyar, berdiri segala mereka itu padanya, dan bersusunlah beberapa malaikat mengelilingkan akan segala mereka itu. Dan hampirlah matahari daripada kepala mereka itu kadar 4 jari. Maka tatkala itu sangatlah susah dan payah atas segala mereka itu, dan besarlah payah. Maka tatkala itu nyata sekaliannya akan berpaling daripada tempat itu jikalau kepada api sekalipun. Kemudian pula dapat oleh mereka itu akan ilham daripada Allah bahwasanya segala nabi-nabi itu wasitah antara Allah dan segala makhluknya. Maka pergi segala mereka itu mendapatkan segala nabi, meminta syafaat daripada tiap-tiap satu daripada mereka itu. Maka tiap-tiap mereka itu pula minta uzur daripada memberi syafaat karena sebab rupa dosa yang terpandang pada mereka.
Jadi para nabi nang kada komen syafaat ini mereka berujur memandang nang digawi mereka itu rupa dosa rupanya aja lah, padahal kada. Nah, sehingga datanglah segala mereka itu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penghulu segala anbiya dan rasul, maka berkata Nabi, ana laha ummati ummati, bermula aku nang ahli baginya hai umatku, maka ia lalu sujud di bawah aras seperti di dalam sembahyang. Maka ujar nang berkata, angkat kepalamu hai Muhammad, pinta olehmu engkau apa nang ikam hendak. Nah, apa nang ikam hendaki diberi orang akan dikau, pinta olehmu akan dirimu memberi syafaat, niscaya diizinkan orang akan dikau memberi syafaat. Sedikit lagi lah. Maka bangun ia memberi syafaat pada pasal hukum, maka inilah sebesar syafaat, maka yaitu ia tertentu dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian maka masing-masing memberi syafaat segala nabi dan segala ulama dan sholihin, karena sudah terbuka pintu syafaat sekalian itu. Kemudian maka dipersaksiakan segala makhluk, melainkan orang nang dikecualiakan mereka itu. Seperti barang nang datang warid daripada Nabi bahwasanya masuk surga daripada umatnya 70.000 dengan kada berhisab, maka ia minta tambah atasnya, maka ditambahkan atasnya tiap-tiap satu dari mereka itu 70.000. Jadi Nabi meminta tambahi, lalu ditambahkan Tuhan pulang setiap satu dari nang 70.000 tadi, nah 70.000 pulang. Maka dipinta pula tambah lagi, maka ditambahkan pula atas tiap-tiap satu daripadanya 70.000 sampai kepada tiada terhisab. Kemudian maka ditimbangkan segala amal, melainkan segala orang yang telah datang nas pada tiada ditimbangkan amalnya. Sudah ada ketetapannya. Nah, dalam nas Quran, nah seperti Nabi dan segala malaikat dan segala orang yang masuk surga dengan kada dihisab. Kemudian pula maka melintas di atas siratal mustaqim dan sampai kepada barang nang lain daripada nang demikian itu, maka masuk nang demikian itu kepada Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini nah kesimpulan nang kita nang dalam masuk dalam kalimat Muhammadur Rasulullah. Jadi iman kepada yaumil akhir. Jadi tadi pertama iman kepada para nabi, kemudian iman kepada para malaikat, kepada kitab dan kepada yaumil akhir. Berdiri setumat dulu lah. Baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan mana pedonya? Sallallahu alaihi. Nah, jadi la ilaha illallah, sini Muhammadur Rasulullah. Ini 3 kalimat, ada ini 4 kalimat. Nah, masuk di dalam Muhammadur Rasulullah ini satu, iman kepada para nabi, anbiya, mursalin. 2, iman kepada para malaikat. 3, iman kepada kitab. 4, iman kepada yaumil
akhir. Nah, ini masuk di dalam etikat kita, nyambat Muhammadur Rasulullah. Ini sudah masuk nih ini nih. Nah, selain daripada sifat siddiq, amanah, tabligh, fatanah, lawanannya kadzib, khianat, kitman, lawan balajah. Nah, ini udah 8 ini. 8. Nah, masuk di Muhammadur Rasulullah nih ini 2. Nah, lalu kalau bicara etikat, ya kan di dalam Muhammadur Rasulullah ini, nah ini melawan sifat a'radul basyariyahnya. Nah, lalu jumlahnya 1, berarti 8 lawan 1 9. Ini etikat 650 dulu lah. Ini lawan nang wajib 20, mustahil 20, jaiz 1, jumlahnya 41. Nah, jadi 41 lawan 9 ini masuk jadi 50. Ini paling sedikit nih etikat di dalam kalimat musyarrafah. 7, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sama pada 14 hurufnya nih. Nah, ini 14 2. Nah, 12. Nah, lalu jumlahnya 24 jam. Jadi ini pang sudah alam kita nih. Nah, lalu sedikit ulang mengaji sedikit bareng mbah ini wallahu a'lam aja. Amun inya orang ini paham dengan kalimat ini kada hendak lagi bertinggalan ini. Nah, diberi paham oleh Allah. Jadi lah ning ini mahimpun nafsiyah. Ilaha nini mahimpun salbiyah. Illa nini mahimpun ma'ani. Allah mahimpun ma'nawiyah. Nafsiyah ini diri ainun zat. Nah, semalam ada padakan ain zat, ada hiyal halul wajibat. Nah, salbiyah ini, nah sifat nang menafikan nang kada layak disandarkan kepada Allah. Lalu amun inya la ini nafsiyah dihimpunkan di nafsiyah, ada ini ilaha dihimpunkan di salbiyah, illa ini dihimpunkan oleh ma'ani, Allah ini dihimpunkan oleh ma'nawiyah. Sifatnya tahu deh wujud. Kalau ini nah ini wujud sebuting. Lawan diri kita apa? Lawan diri kita ngarannya, nah kenyataannya lawan diri kita tubuh ngarannya. Tahu di kita badan. Nah, awak. Amuninya salbiyah ini ke diri kita ngarannya adalah hati. Nah, kena dijelaskan sedikit lah supaya paham. Illa nini ke tubuh kita ngarannya nyawa. Allah kawadah kita ngarannya sir. Nah, sir ini rahasia. Rahasia. Nyawa ini tahu lah. Nyawa awalnya kita.
Ada tubuh, ada hati, ada nyawa, ada sir, ada nafsiyah, ada salbiyah, ada ma'ani, ada ma'nawiyah. Nimunnya paham nih kita diberi paham oleh Allah. Nah, coba-coba kita anggap. La, makanya ujar guru bari siapa yang berbuat bila ini nah. La itu kan kadada, namun artinya kadada Tuhan selain Allah. La napi bahasanya kan napi isbat nih. Amun nang 4 kalimat ini isinya la ini nafsiyahnya. Nah itu wujud. Nah arti wujud apa? Ada. Nah jadi badan kita nih, tubuh kita nih nah ada lah. Diomong ke tubuh kita anwakan ke diri kita tuh wujud tuh ada tuh ya tubuh kita. Nah badan kita. Nah kemudian ilah ini artinya adalah Tuhan, janganlah kadada tuh Tuhan. Nah ada kalau di dalam sifat salbiyah itu 5 sifat yang menafikan yang kada layak disandarakan lawan Tuhan. Ini kadada sebenarnya. Nah kadada di diri Tuhan nih. Nah tidak ada di zat Tuhan. Ini kadada nih salbiyah nih. Makanya ini cukup diyakini oleh hati. Paham gak? Salbiyah ini cukup diyakini oleh hati bahwasanya nang 5 kidam baka mukhalafah lil hawadis qiyamuhu bi nafsih wahdaniyat. Ini kadada lawan Tuhan, tidak ada pada zat Tuhan. Maka ini cukup diyakini aja, diyakini oleh hati. Makanya tadi salbiyah ini andaknya di hati, di keyakinan kita aja, karena ini kadada lawan zat Allah. Nah kemudian sifat ma'ani, tahu nih ma'ani? Sifat ma'ani ini ada di zat Allah, di diri Tuhan. Nah maka kenyataannya nyawa lawan di kita. Nah nyawa kayak apa yang maksudnya? Ayo kita anulah sifat ma'ani 7. Ada kudrat, ada iradat, ada ilmu, ada hayat, ada sama, ada basar, ada kalam. Ini apa nih? Hayat ini ta'aluk sifat nang 6 buting ini nih. Kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Ini dihubungi oleh hayat. Munnya kada hayat di mapahandak. Ini kan tadi ada. Nah, ada di zat Tuhan. Nampak nyata di luar. Nyata di luar keyakinan hati. Nyata di luar nih, di zahir nyata. Nang ini nih. Nah 3 nih nih, nama 6 nih, kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Kenapa hayat nih nyawa lah? Ini karena adanya lawan di kita tuh nyawa. Karena ini nyata. Kudrat ini nyata. Kudrat sidin nang nyata. Kudrat Allah ini bersifat kudrat. Jatina bersifat kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Kawali ini berdiri mun kada berta'alluq lawan hayat, mun kada berhubung lawan hidup. Maka hidup dulu, lalu bisalah disebut kudrah. Nah, berdirilah sifat kudrah. Jadi kudrah itu nampak di hayat. Coba lawan di kita lah, kita gambarkan lawan hidup kita. Nih. Amun inya kudrat ini apa? Kuasa, iradat apa artinya? Maka hendak ilmu mengetahui, sama mendengar, basar melihat, kalam berbicara. Nah ini nampak ada kudratnya nih. Kudrat ini nampak kan kita lah. Iradat nampak ada.
nampak kalau kita. Pengetahuan nampak ada, nampak kalau kita. Sama apa? Sama nih, mendengar nampak ada kita. Nah, basar nampak ada, melihat, kalam nampak ada di muntung. Nah ini ngarannya ampun Tuhan. Ini ada lawan zat, ada lawan hayat. Ini hayat. Hayat ini sifat Allah. Nang ini Pak sifat sidin sabarataan. Lalu nyata tadi lawan di kita tuh hendak mengenali Tuhan tuh nyawa lawan di kita. Sifat ma'ani Tuhan ini hendak dikenali tuh nyawa lawan di kita. Nah lalu nang terakhir ngarannya illallah. Ya Allah lah. Kada ada Tuhan kecuali Allah. Nah ini tahimpun maknawiyah. Kenapa Allah? Ini sir. Sir ini ngarannya rahasia. Rahasia Allah. Andaknya di dalam, ada di luar. Andaknya di keyakinan hati kita, andaknya di dalam hati kita. Ini ngarannya rahasia Tuhan. Amunnya di luar ada rahasia lagi, ngarannya di dalam lalu ngarannya rahasia. Lalu kita ini, nah ketika nampak nih lah, ini kudrat, iradat. Amun inya maknawiyahnya apa? Kadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakalimun. Pahami baik-baik. Nang berkuasa, ini anggapan kada? Kita nang meyakini nang berkuasa ini Allah. Ini di mana andaknya? Di luar kan di dalamnya ini kan? Makanya ini mulazamah maknawiyah lawan ma'ani ini kada berpisah, mulazam. Nah ketika amun inya kudratnya tadi bisa aja nampak lawan kita nampaklah penglihat pendengar. Contoh aja dulu. Ini ketika hayat sudah kada ada lagi lah, hayat sudah kada ada lagi lawan di kita. Arti hayat apa? Tadi nyawa kalau teh lawan kita. Amun inya hayat ini udah ada lagi lawan di kita. Kurang mati ini ngito, matanya ada talinganya ada muntungnya ada. Nah ini sifat nang sama basar kalam ini nyata di muntung kita kalamnya. Imbah itu di talinga kita nyata sifat basar. Nah, sifat samanya di mata kita nampak sifat basarnya. Tapi, nah, ketika hayat ini kada ada lagi, kau lagi berhubung lagi ini. Orang mati ini tuh kau lagi melihat. Orang mati itu kau lagi mendengar. Orang mati itu kau lagi bapandir. Kada kau lagi karena mati sudah. Ini kita saksikan dengan nyata bahwasanya ketika hayat itu kada ada lagi lawan manusia. Maka walaupun matanya ada, talinganya ada, muntungnya ada, kada berfungsi lagi. Lah, nah lalu nang ini Bang, ada kada masih? Ini ada masih, makanya ini lebih nampak sirnya Tuhan itu lebih nampak bagi orang yang dibukakan pemahaman. Contoh aja kayak ini nah. Amun inya ampun maaf misalnya telah Sandra diberi oleh Allah mata kada melihat, tapi mata hati Sandra melihat kada? Melihat. Talinga dituliakan oleh Allah, tapi mendengar kada mata hati Sandra? Nah nang mendengar ning ini nang melihat ini nang mendengar nang bakalam hati itu bersuara kada? Walaupun muntung kita ini bisu sudah karena stroke kada kau lagi bepandir, hati kita ini masih kau bepandir. Itulah sirnya Tuhan, rahasia Tuhan nang bangaran mutakallimun. Nang berbicara tu sidin, nang bakalam tu sidin, nang melihat tu sidin, nang mendengar itu sidin. Jadi rahasia lawan di kita sifat maknawiyah Tuhan ini. Ini kada keluar daripada diri kita.
kada keluar daripada awak kita. Cuma nang nyata di awak kita udah iradah ilmu ayat sama besar kalam. Nampak ada nyata di awak kita nih ini. Jadi sifatnya nang ini nang ma'ani nih ini nampak lawan kita. Maknawiyah ini rahasia lawan di kita karena andaknya di dalam hati. Kene insyaallah berulang pulang supaya mudah-mudahan kita diberi kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Ini mungkin suatu saat lah andai kada paham yo tuh kayak ini, kene insyaallah diberi aja umur oleh Allah pahaman nang ini. Nah, jadi nafsiyah kok mahimpun nah lak itu mahimpun sifat nafsiyah itu wujud amun lawan diri kita mengarahnya badan tubuh. Nah kemudian sifat salbiyah tadi itu hati lawan di kita karena ini adalah sifat penolakan yang kada layak disandarkan lawan Tuhan. Adanya ini di hati kita aja, ini kada baandak di diri Tuhan, kada ada di diri Tuhan, kada ada di zat Tuhan tuh kada ada. Makanya cukup diyakini aja. Nah itu andaknya di hati lawan di kita. Nah di hati lawan di kita. Makanya tadi ada badan, ada hati. Amunnya tadi sifat ma'ani tadi. Nah sifat ma'ani. Nah itu masuk di dalam illah tadi. Nah, itu sifat ma'ani. Nah sifat ma'ani ini kenapa disebut nyawa lawan di kita? Karena hayat. Hayatnya sidin nyata lawan di kita. Nah ayat ini menjadi ta'aluk sifat enam lain, kudrat, iradat, ilmu, nah sama besar kalam. Nah enam sifat ini nah berta'aluk lawan hayat. Mun hayat kada kau apa-apa lah, berkehendak kada kawa lah, berdiri kada kawa, berduduk kada kawa, melihat kada kawa, mendengar kada kawa, berpandir kada kawa juga. Karena hayat kada ada, maka nyatanya itu lawan di kita ngarannya nyawa nah, atau hidup ujian bahasa kita. Nah sedangkan Allah itu maknawiyah ngarannya. Maknawiyah ini lawan diri kita ini ngarannya rahasia. Di diri kita ngarannya rahasia. Andaknya di sini. Maka cukup kita meyakini bahwasanya nambah kuasa nih itu sidin, nambah kehendak sidin. Nah mengetahui sidin. Tadinya kita Pak. Nah contoh aja yang kayak ini. Nah, ini apa warnanya nih? Biru. Ini dalam ilmu Allah warnanya biru. Dalam ilmu Allah warnanya biru. Dalam pengetahuan kita warnanya biru. Jadi biru ini Allah. Ini dalam pengetahuan Allah yang ada ini warnanya biru. Berarti lah kita ini hanya diberitahu oleh Allah. Makanya wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Kami ajarkan, kami tahukan lawan Nabi Adam akan segala nama-nama. Jadi amun sidin nang manahuakan berarti sidin nang bersifat alimun. Ini nang salah kaprahnya kadang kita menganggap bahwasanya kita nang mengetahui, bukan Allah nang mengetahui. Mudah-mudahan nanti sedikit-sedikit lah semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepahaman kepada kita di dalam ma'asakan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami bertahan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.
Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ikhlas, minta ridwan pun maaf lahir batin dunia akhirat. Usikum wa nafsi bi taqwallah subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Musa